mudah-mudahan para putra putri cucu cicit mantena wabilaula Hadratul Mukarram al-Muhtaram Kersana Kiai Haji Aang Abdullah Jen sing langkung barokah kesehatan para pendukung, para penguat organisasi anu kasobat iqomah teras di GMPS katingali seueur oge sadayana mudah-mudahan eta adalah satu ikatan dalam thariqah, adalah ikatan thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Mudah-mudahan pribados atas nami salah salios istilahna pembantu mantena dina ngaturkeun talqin dzikir marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum, ngaturkeun wilujeng ka para pejuang iqomah GMPS sadayana menyatu untuk majunya dinullah dinul Islam, karena satu arahan untuk menuju supaya ukhuwah Islam semakin kokoh dan supaya ikhwan wal akhwat semakin berkembang dan berkah demi agungna agama Allah Subhanahu wa taala. Pribados dina husnul billah ngalangkungan di acara Sunnah wal Jamaah yaitu thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Mudah-mudahan dan berdoa cariusan pribados dan kegiatan kami sadaya dulu pribados. Berarti dalam dimensi thariqah ada Syekhul Awwal, ada Syekhul Tsani, ada thariqah yang dipimpin murabinya yaitu murabinya Syekhul Mursyid. Nah, beliau di Cianjur Kersana Bapak Kiai Asep Samsurija, di Sukabumi Kersana Bapak Kiai Haji almarhum Kiai Haji Jainal Abidin Badiul Ashab. Itu semuanya adalah pilihan mursyidnya, yang perspektif thariqah kita adalah mursyid kamil mukamil. Untuk Bismillah pada Allah itu bagaikan mursyidnya matahari. Tatkala matahari menerangi terang cahaya itu adalah lapisan-lapisan yang akan menunjukkan itu cahaya, maka cahaya ini melewati kaca yang bening. Tatkala kaca ini semuanya untuk mengetahui masing-masing komunitasnya, maka ada merah, ada hijau, ada kuning, ada biru. Maka tatkala tembus ke bawah, ini cahaya biru, ini cahaya merah, ini cahaya kuning. Padahal hakikatnya semuanya satu cahaya, yaitu sinar matahari. Maka insya Allah tidak ada cemburu dalam koridor kita semua. Amin. Tidak ada saling mendahului, karena semuanya sama-sama untuk berbuat hikmah. Mudah-mudahan hikmah semuanya. GMPS iqomah semuanya adalah hikmah yang Allah terima untuk agama Allah. Mudah-mudahan amin. Bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka sakrasna orang lain dina Maulidur Rasul tugas pribados ngadada sur kasepuhan teh dieu Bapak Kiai Ahmad Ubaidillah sareng pangarsa sadayana di dieu tugasnya nalki tapi tiba-tiba tausiah heula itu kumaha hapunten pangetron dan pribados sadayana. Mudah-mudahan manfaat maslahat termasuk namanya ingkang putra di Al-Zainiyah Kersana Kiai Haji Aang Jen Abdullah Jen mangga rasanya nyarios langsung kayak tausiah baik kusalina terus tausiah kewek pribados mana oke baik ajeuna ngawidian ala kadarna pribados mudah-mudahan manfaat maslahat kasadayana kadulur di dieu sadayana daramang ibu bapak sadayana. Alhamdulillah. Ini semuanya muhibbin Rasulullah. Ini semuanya muhibbin para awliya Allah. Ini semuanya muhibbin agama Allah. Insya Allah bapak dan ibu pilihan teristimewa terbaik di dunia ini. Amin. Pada saat ini, sungguh mereka nun jauh di sana. Kalau seandainya mereka yang memiliki uang triliunan dolar, lalu Allah bukakan apa yang ada di kolbun bapak, apa yang ada di kolbun ibu, yaitu sesuatu yang Allah khususkan
sebagaimana firman-Nya, yahdillahu linurihi mayyasha, yaitu nur kemuhammadan itu, ketauhidan, kemakrifatan. Lalu Allah bukakan untuk mereka pun juga dibukakan yang memiliki uang triliunan dolar misalnya, ataupun memiliki intan berlian seluas pantai lautan, mesti mereka akan tergopoh-gopoh ingin cepat menukarkan dengan apa yang ada di dada bapak dan dada ibu. Apa gerangan? Karena itu keabadian yang ada di ruh bapak, karena itu adalah keabadian yang ada di ruh ibu, di jiwa bapak, di jiwa ibu. Apa? Keimanan, keislaman, keihsanan. Maka beruntunglah orang yang telah mendapatkan nur dari Allah yang maha sempurna. Mudah-mudahan tetap diabadikan, amin. Karena apa yang ada di dalam dada bapak dan ibu akan diabadikan Allah. Sehingga gerak dan diam ibu waktu ini, sehingga berkumpul bapak dengan ibu waktu ini, lapar, haus ataupun kenyang dalam saat yang mulia ini, tetap hatta tashhadu, tetap akan diangkat saksi yaumal kiamah, pada hari kiamat. Karena ada unsur keabadian. Apa yang diabadikan oleh Allah? Kalimah Allah itu sendiri kapasitasnya tak terhingga, karena itu daya luncurnya untuk menuju yang jauh tak terhingga. Yaitu siapa? Jauh tak terhingga padahal dekat tanpa batas. Siapa? Hadirat sang pencipta, sang pemilik, sang penentu yang absolut, yang kidam dan bako. Siapa namanya? Allah. Maka tadi telah dikomandangkan oleh Al-Mukarram wal Muhtaram kalimah tauhid, kalimah dakwah, yaitu beliau pimpin semuanya la ilaha illallah. Itulah yang abadi. Maka para ulama billah, ulamaul ilmu mengucapkan, memfatwakan, maka nalillah yabqa, apa-apa yang di dalamnya karena Allah yabqa, kekal. Wa makana fi ghairillah yafna, dan apa-apa yang tidak ada unsur lillah karena Allah yafna, hanya menjadi limbah belaka, hanya menjadi apa? Hanya menjadikan sampah-sampah industri belaka, tidak akan kekal. Tapi calikna bapak, calikna ibu, insya Allah dikekalkan oleh Allah, amin. Karena ada dzikrullah. Maka firman Allah yang Allah firmankan, fadkuruni adkurkum, ingatlah aku niscaya aku ingat kamu, diimplementasikan oleh bapak dan ibu, yang akhirnya membuktikan kehambaan bahwa bapak dan ibu benar-benar sebagai hamba di hadapan Allah. Pertama yang datang ke sini mungkin yang berlumuran dengan dosa, dengan berbagai maksiat yang telah kita lakukan. Adkurkum, yakin Allah pemilik ampunan sedang mengampuni pada saat ini, amin. Mungkin juga yang datang ke sini tolabur ridho, memohon ridho pada Allah, sebab gerak dan diam kita tidak mau sia-sia, tidak mau hampa, yang tetap liko menemui Allah dalam surga Allah ataupun di dalam segala keadaan. Maka tolabur ridho ini Allah memberikannya, amin. Tolabur rahmah Allah memberikannya. Karena ini semua sudah Allah firmankan untuk manusia. Ini semua karena apa? Ya karena cinta Rasul, jadi kenal Allah. Maka oleh karena itu bid'ah Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Di pesantren dia, Bapak Kiai Haji Ahmad Ubaidillah, di pesantren Ajaibiyah, di berbagai pesantren Cianjur, lamun ngaoskeun Quran kan dihitung heula nahu sorobna, balagohna, mantekna, laras. Ini kajian-kajian ilmu yang luar biasa. Ini murid-murid pengresa Abah yang luar biasa. Mudah-mudahan terus berbarokah, amin. Di mana-mana mata pondok pesantren ieu doakeun ku urang, mudah-mudahan sing langkung meledak, amin. Langkung merekah, amin. Sing langkung teras-terasan barokahna. Sakumaha ajaimiyah sadayan beserta yang terkait dengan pesantren ini. Lam nanau, lam ibtida, qad harap tahqiq, itu kan ya.
menemui kana tuluy ka dituna naon fi rasulillahi jarmaj rur tos emang ada darno etana kribados di dia ada bagianana. Luar biasa kan. Yakin temen geus aya pikeun anjeun di diri Rasulullah suri tauladan yaitu uswatun hasanah pikeun jalma anu naon ya Rasulullah mengharap ridho Gusti, mengharap rahmat Gusti, mengharap ampunan Gusti. Ya Rasulullah wal yaumal akhir jeung anu percaya adanya poe akhir. Engke urang bingung jeung bungah disodorkeun ka Allah, maksiat jeung taat disodorkeun ke aya perhitunganana. Urasa anu eta percaya anu eta mesti akan hati-hati hidup di dunia. Silahkan bungah-bungah tapi moal poho kan bogana Allah aja wa jalla. Kusabab kitu maka bapak jeung ibu walaupun tadi sudah dipasang lipstick wedak ekti naon wae gayana pakai wardah Revlon naon bae nu dipake kecantikan ku ibu sabab ibu tetap dibekali iman walaupun itu senilai berapapun telah diterapkan dalam kecantikan wajah bapak wajah ibu-ibu tetap waktu sholat maghrib mah ridho diguyur ku cai rek wudu leres sabab naon ya Rasulullah wal yaumal akhir kadituna ku kakuatan wa dzakarallaha katsira. Yang tiga unsur ini meliputi cahaya keimanan bapak dan ibu sehingga bapak jeung ibu ridho geus make wardah oge di wudu mah leres ridho geus make Revlon oge rek wudu sabab Allah lebih dicintainya amin sabab Rasul lebih dicintainya amin. Nah, kali itu mah dipakai di mana menghiasi diri mensyukuri nikmat Allah. Maka insya Allah para ibu-ibu pilihan Allah yang mulia di tempat yang mulia ini tuluy menjalar kepada ibu-ibu yang jauh di sana ataupun yang dekat di posisi dekat bab ibu-ibu amin. Itulah supaya esensi dilahirkannya Muhammad Rasulullah SAW untuk memberikan kontribusi yang paripurna di dunia sampai akhirat bisa terasa oleh ibu-ibu manfaatnya di dunia bahkan di akhirat amin. Bapak-bapak, ibu-ibu sadayana oke sama di pilihan Allah, pilihan Rasul Allah yang terbaik insya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ayeuna mah lain zaman batu, lain zaman manual, tapi ayeuna mah zaman milenial yang jauh jadi dekat, yang gelap jadi terang. Leres Bu? Lamun urang zaman tahun 70-an hayang surat menyurat pedah boga budak di Lirboyo Kediri ataupun pedah boga budak di Aceh, Banda Aceh karena apa? Karena untuk tolabul ilmi untuk sampai surat menyurat minimal 2 minggu maksimal sebulan. Terus ayeuna mah tinggal 1/2 menit ge moal dugi leres Pak dugi ke Amerika dugi ke Eropa dugi ke Makkah Al-Mukarramah kan tenang di bumi Indonesia tercinta ini. Betapa hebat Allah meninabobokkan kita, betapa agung Allah membelai kasih sayang kepada kita sehingga potensi semua alam yang Allah peruntukkan untuk manusia maka manusia semakin dimudahkan, semakin dininabobokan. Cuma kadang-kadang manusia semakin dinabobokan, semakin dipermudah, semakin dipercantik, semakin diperindah, semakin menjauh dari Allah. Bahkan manusia semakin datang pada Allah dengan maksiat. Padahal semua fasilitas yang manusia lakukan semuanya adalah datang dari Allah. Mudah-mudahan orang teras ngiring mutabaah ka Rasulullah. Amin. Rasulullah anu sakitu dedehnya ahna ka urang sadayana anu parantos ngahaturkeun kurban mantena kangge umatna di samping kangge marantena dihaturkeun ka urang kumaha mantena kapungkur nyaahna ka urang masihkeun ganjaran pahala kasayaan mantena dina salah sahih hadis dina sahih Muslim aya diterangkeun bahwa anjeunana kurbanan urang Cianjur orang Bojong Picung orang Pamijahan orang Tasikmalaya mantena nyanak 2 gibas 1 gibas untuk dirinya dan untuk keluarganya maka mantena ngadoa alhamdulillah bismillah
Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Dengan nama Allah, ya Allah, aku berkorban untuk diri saya Muhammad, dari Muhammad dan dari keluarga Muhammad dan dari umat Muhammad. Nyaang Kangjeng Nabi eta naon? Masihan pertama uswatun hasanah beliau. Yang kedua ta'limuhu sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua pelajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di kitab tafsir Barikatul Muhammadiyah dijelaskan ae ja'ala sawabahu, tegasna Kangjeng Nabi Muhammad ngadugikeun ganjaranana ka umatna teh maksudna naon? Ta'lim sallallahu alaihi, pelajaran ti anjeunna kangge umatna bahwa amal bapa, amal aki, amal ene, amal uyut, amal bapak-bapak untuk bapak-bapak yang lain itu menjadikan manfaat bagi orang lain. Jadi amal seseorang bisa dijadikan manfaat untuk seseorang. Itu dasar kangge ngadugina pahala dari seseorang untuk seseorang. Pikeun jalmi anu sok biasa ngadugikeun sapertos ila hadrati, sapertos ila arwahi abaihi wa ihwanihi, sapertos doa-doa anu sanesna, termasuk sedekah bapak, sedekah ibu. Jadi manfaat kangge bapak, manfaat kangge ibu, kangge bapak-bapak anu dipasihan hadiah pahala ku eta ngalakuman sedekah. Eta pelajaran ti Rasulullah sallallahu alaihi. Yang kedua yaitu suri tauladan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah pimpinan leadership Muhammad, seorang pemimpin Muhammad yang menjadikan segala sesuatu adalah untuk kebaikan umatnya. Maka ditiru ku para murabbi, para muallim, ditiru ku para aulia Allah. Maka kebijaksanaan para aulia Allah karena mutabaah pada Rasulullah, maka kebijaksanaan manis ataupun pahit karena esensinya kecintaan kepada umatnya, kepada muridin muridatnya, maka kadang-kadang kaharti tapi tetap maslahat manfaatnya untuk murid, tetap maslahat manfaatnya untuk umat. Maka tasarruful imam ala raiyati manutum bil maslahat. Jadi kadang-kadang kebijaksanaan para pimpinan pesantren, kebijaksanaan para pimpinan umat adalah hanya semata-mata untuk kemaslahatan rakyatnya. Lamun bagi pemimpin negara, lamun para pemimpin agama adalah untuk memberi manfaat kepada para santrina, para muallimna, para muridinna, para muridatna. Mudah-mudahan wallah diaturkeun ka urang sadaya. Bihaqi la ilaha eta bageur panginten. Nu kaduana mudah-mudahan dina hubungan urang keheulaan jeung batur urang ibda we dina fisika leres Pak mimitian tina diri urang dina rumah tangga we urang mudah-mudahan ulah loba pacekcokan, ulah loba kaributan. Mudah-mudahan urang sabada maulidan mutabaah ka Rasulullah, mika cinta ka Rasulullah karena dilahirkeunana agama Allah melalui Rasulullah. Mudah-mudahan urang dijadikeun tetap anu mutabaah istiqomah. Amin. Contoh bapak-bapak jeung ibu-ibu sadayana kade lamun pasea cek-cek bocek ulah sok wa ka bebeja ka batur laras engkena sok jadi kauntungan batur gitu. Contoh kumaha pasea adu lajer anu teu boga dosa sok dibabawa kadang-kadang saha anu teu boga dosa mitoha dua nananya ger digorengkeun majar merepet cap jahe jeung sabangsa dasar psikopat anu akhirna atuh pamajikanna ge jadi mewah deui jadi nyamer deui mitohana laras. Maka nu teu boga dosa dua nana dirugikan. Kusabab kitu kade ulah mamakolot lamun parasea lamun rek bade mutabaah ka Rasulullah mah kolot mah dua nana ge nyaahun laras Pak. Tuluy ka dituna naon geus pasea kitu anu akhirna curhatna lain ka bapak ajengan, curhatna lain kana Al-Qur'an, curhatna lain kana sholawatan, tapi curhatna kana bukan laras. Lamun sholawat curhat kana bukan dicaritakeun maulidur rasul di mana-mana, mengikuti maulidur rasul manakiban di mana-mana, lamun geus kana bukan berarti siap akan dipasarkan. Naudzubillahi min. Nah, mudah-mudahan agos taubat sabab eta awal bencana.
Lamun geus mulai bukan jadi curhatan, berarti sudah mencurhatkan ke semua orang laki-laki ataupun kepada semua orang perempuan, berarti kita sudah biasa, sudah siap untuk berpisah. Logika analoginya yang psikologinya dalam kejiwaan yang tidak ada pegangan. Mudah-mudahan ibu-ibu anu cinta maulidan cinta manakiban ieu ditebihkeun tina panyawat eta. Amin. Nu kaduan mutabaah ka Rasulullah, mutabaah kana manakib Syekh Sultan Aulia Guru Agung. Bilih kadang-kadang jarang dibahasakeun dina makom akhlak. Padahal inti thariqah adalah akhlakul karimah dan Rasul diutus pun untuk memperkuat kekokohan akhlakul karimah. Innama buistu liutammima makarimal akhlak. Tidak kami utus Rasul, tidak kaulah diutus ku Allah angin supaya kaulah nyempurnakeun akhlak bihaqi la ilaha eta pangitan Bapak Ibu sadaya. Maka tadi nu kadua, sudahkah kecintaan kita pada Allah dan Rasul melekat dalam karakter kita ataupun beku? Belum. Tanya saja. Istafti qalbaka, tanya pada hati kalian semua. Tanya pada hati kita semuanya. Maka pidato Kangjeng Nabi lamun hayananya cinta sabenerna tong kudu riweuh nafsiran lain-lain. Tanya heula hati urang. Bener hati urang teh cinta kalau jeung ka Rasul? Ternyata tatkala HP bieu poho teu puguh rampang rempeng alergi dulu mulon ngetan teu puguh. Leres sabab naon? Kahijina mah loba we eta dokumen di jero anu bahaya lamun kabuka leres mungkin ada. Tapi tatkala Quran teu dibawa, tidak pernah, bahkan kadang-kadang belum pernah. Sudahkah pernah ibu mau berangkat ke Surabaya? Sudahkah pernah bapak-bapak mau berangkat ke Jakarta? Bapak lupa bawa Quran? Tidak pernah lupa. Tidak pernah karena tidak dibiasakan bawa Quran. Betul. Nah itu. Tatkala poho teu aya pengaruh, teu poho teu aya pengaruh karena tidak ada hubungan keberangkatan kita bersama Al-Quran. Karena tidak ada hubungan keberangkatan kita bersama Al-Quran. Tapi walaupun begitu tetap Bapak mensiasati supaya Quran tetap duduk dalam jiwa kita dan terbawa oleh kita kemanapun kita berada. Maka duru ma'akika billah. Maka dengan metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah khususnya dan semua thariqah pada umumnya, karena thariqah yang mutabaros semuanya menuju kepada lautan ahadiyah wahidiyah wahdah, maka inti Al-Quran jangan ditinggalkan, yaitu apa? Dzikrullahi akbar. Maka tatkala itu lupa, semuanya dirasa hampa sirna. Tatkala itu berada di waktu sakit ataupun sehat, semuanya akan memberikan kontribusi maslahat manfaat buat kita dan buat orang lain. Laras Pak, sok cobian canak hirupkeun dzikrullah, elingkeun ku bapak ku ibu sing tembus kana jantung atawa kolbu, teras sing dugi kana ruh, teras sing kabuka sir rahasia, insyaallah akan terbuka muka sapatul yakin. Amin. Dzikrullahi akbar. Nyata neraskeun kana pidauman tenanina Quran tadi wa dzakarallaha katsira, pikeun jalmi anu seueur ering ka Gusti. Keur bingung dikir ka Allah, keur bungah dikir ka Allah, keur kaya dikir ka Allah, keur miskin dikir ka Allah. Ibu bingung dikir ka Allah, bapak bungah dikir ka Allah, bingung ibu bungah bapak di rahmat Allah. Amin. Intinya kan ibu kaya lali ka Allah, bapak kaya lali ka Allah, kaya bapak kaya ibu dilaknat Allah. Itu kontrasnya aja udah, itu sudah. Maka bagi orang yang merasakan itu, maka takut kita lupa. Ada dzikir yang diucapkan dan ada dzikir yang diingatkan melalui metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah bihaqqi la ilaha eta batur. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika,
Ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Keur bingung dikir ka Allah, keur bunga dikir ka Allah, keur kaya dikir ka Allah, keur miskin dikir ka Allah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. La ilaha. Itulah inti dari semua inti yang dibawa oleh Rasulullah. Intinya adalah dzikrullahi akbar. Karena itu kalimat tauhid, karena itu kalimat takwa, kalimat iman, kalimat Islam, kalimat ihsan, kalimat dakwatul haq, kalimat urwatul wuthqa, kalimat rahmat, kalimat afdalul hasanah. Oleh karena itu tidak ada alasan untuk tidak mengikuti kalimat itu, untuk tidak mencintai kalimat itu bagi orang-orang yang terus merasakan keimanannya dalam jiwa menggelora karena dirinya ingin selamat dunia dan akhirat. Mugi Allah ngatur ke urang sadayana ka istiqomahan, amin. Mung sateatan istiqomah pangitan perlu muhasabah, ngaevaluasi diri kita, sejauh mana keimanan kita pada Allah, sejauh mana keimanan kita pada Rasulullah, lalu dikokohkan, dikuatkan dengan perjuangan, yaitu mujahadah. Setelah mujahadah insya Allah akan muncul muraqabah, setelah muraqabah akan muncul musyahadah, setelah musyahadah akan muncul mahabbah ma'rifat, dan akhirnya bertaburanlah karomah, amin. Setelah karomah turun bagi orang yang terus memerankan ketauhidan, kecintaan kepada Allah dan Rasulnya, karena takut terpeleset, maka karomah terus disyukuri dengan kekuatan mujahadah muayyanah, dan akhirnya hamba Allah diberikan kekuatan istiqomah, amin. Kalau sudah istiqomah, khairun min alfi karomah. Al istiqomah itu khairun min alfi karomah. Istiqomah itu ya lebih baik daripada 1000 karomah. Setelah diberikan karomah, tidak berhenti orang yang paham hari akhir. Karena di sini bukan tempat berhenti, di dunia ini bukan piala melulu. Di dunia ini bisa suka, bisa duka. Di dunia ini bisa berhasil, bisa tidak berhasil. Tapi tetap berusaha berarti di hadapan Allah. Maka tetap dia berjuang menuju Allah. Amamaka rabbaka, depanmu adalah Tuhanmu. Jangan berhenti berjuang, terus berjuang. Akhirnya sampailah kepada kedudukan makom tertinggi termulia, yaitu berakhlakul karimah, amin. Kalau sudah berakhlakul karimah, ya udah, itulah yang didambakan Rasul Allah, dan sampai liqa menemui Allah, amin. Bihaqqi la ilaha eta kadinya inti nama ku eta sagala-galana bawa dikir eta bagus. Maka tanya heula di kadiri urang sakumaha pidahu Allah dina surah Al-Anfal. Pidahu mantep, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Pastina jalma-jalma nu iman bener, nu imanna sejati, di mana disebat jenengan Allah ku dirina atawa ku batur, mesti bergetar jiwana. Tanya ku urang, kadiri urang, di mana disebat jenengan Allah kalimah la ilaha
intina kalimah thayyibah sadayana isi Al-Qur'an di mana ka kuping disebatkeun ku diri urang atawa ku batur aya ngageter kana jiwa atawa biasa-biasa saja tos eta kangge ngontrol pertama ayat eta ke diri urang bener urang teh iman atawa henteu dalam mulu iman mah ada girroh ada keberpihakan tatkala disebat jenengan sang kekasih mesti ada pengaruh kana jiwa lamun bapak jeung ibu keur zaman baheula keur ngora keneh kan surat menyurat alun maina zaman WA-an zaman SMS mesti ada muncul getaran jiwa itulah kecintaan itulah keimanan jeung di mana dibacakeun ayat-ayat Allah ku dirina atawa ku batur mesti bertambah iman sareng ka Allah bersandar tawakal dina keur bingungna dina keur bungahna henteu ngabalir ti Allah sabab sandaran hirup untuk memenangkan kebahagiaan dunia dan akhirat hanya Allah pemilikna hasbunallah wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal eta panginten saterasna panginten pribados dina waktu saneuna sesuai tugas fungsi anu awal panginten kana acara talqin panginten ayeuna pada diteraskeun kana talqin dalas gitu apa talqinnya ini karena banyak ya tidak mungkin masuk ya mau semua ini ya insyaallah panginten talqina atau sadayanakeun gitu. Memang kami di masjid kami komunitasnya salib raosna tertutup hal minkum qoribun kan gitunya cerita Nabi lah bagol kilbab tertutup karena ini komunitasnya meledak semua dan insya Allah semuanya ya'ti walayukta suri Maliki mah karena ini semua adalah ya'ti datang sendiri walayukta tidak didatangkan maka tetap dianggap sedang menutup pintu sanes dina hartos anu maksad urang kirang hikmah tapi da ieu sadayana tos bade maksad maka urang sakantenan we di dieu sadayana leres supados henteu goyang deui da ratos abdasna leres kumaha kitu mangga urang sasarengan urang sadayana ngalangkungan talqinu dikri nyaeta dikir jahar dikir kopi anu disebat torikoh qadiriyah wa naksaban dia eta pangintennya ya'ti walayukta datang tidak didatangkan berarti niat dibentuk ku innamal a'malu binniat berarti bapak ibu sadayana tos niat mangga kumaha kitu ayeuna mah urang ngawitan muqaddimah hapunten nya namanya tausiah ala kadana simpulkeun we ku bapak ibu sadayana kahijina mah intina tausiah teh urang berarti mudah-mudahan urang mengikuti uswahna Rasulullah sallallahu alaihi mi contoh ka Rasulullah sallallahu alaihi
صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على